tere , mina olen Hans , olen praegu Poska 12. ja näitan teile oma koolielu Poskas ja oma päevakava . Mis mind võlus Poska juures oli see , et minu ajal sai valida suuna ja noh , enam suundi ei ole ja siis kõrval saab võtta ka valikaineid . see valikainete süsteem mulle just eriti meeldiski , sellepärast et ma ise olin reaalloodussuunaline , aga ma sain ka võtta muid valikaineid , näiteks jaapani keel või tänavakunst või noh , põhimõtteliselt ükskõik mis . ja mulle meeldis see , et ma saan ise oma koolikava nagu koostada . ja jah . ja tänu sellele , et ma saan ise oma valikained valida , saan ma põhimõtteliselt ka luua omaenda päevapikkused . näiteks mulle tuli , et see periood ma olen natuke lühemaid päevi , ehk siis ma ei võta näiteks hommikust või õhtust valikainet . ja kohe , kui ma näitan oma tunniplaani ja kuidas loogika toimub . selline minu praegune tunniplaan . see näeb suht värviline ja pikk välja , aga ma kohe teen seda natuke lihtsamaks . kuna ma ei käi kooris ega rahvatantsus , siis ma saan need mõlemad kohe ära võtta siit . kuna ma tegin eelmine aasta C1 eksam inglise keeles , siis ma ei pea see aasta käima üldse inglise keeles  ma ei võtnud see periood endale ka hommikust valikkursust , eks ma saan need ära võtta . ja 12-ndikuna sa saad teha kehalises kasvatuses osaluskordi ning kuna mul sai kõik osaluskorrad tehtud , siis ma ei pea ka seal käima . ehk ma saan minna kooli iga päev 9:45-ks . mis on mega mugav . Poska puhul kindlasti ongi see , et mida rohkem sa pingutad , seda rohkem sa ka saad , sest ma tegin peaaegu kõik oma valikained 10-11. Klassis ära . ja see tähendabki seda , et ma pean nüüd 12. Võtma ainult 2 kursust . kokku peab võtma 19, aga ma tegin kõik ülejäänud juba varem ära , seega 12. Saan suht enamus aeglaselt magada kodus . olen koolis , teised peavad ka vastama . kui pikad on sinu koolipäevad ? oleneb päevast , aga täna . täna on 8-1. Ehk ? 5 tundi . Kui pikad on teie päevad koolis ? Lühikesed . Nimelt ? Nimelt hommikul 8:30 poole veidi . Neil sai läbi kirjandus . Nüüd me lähme keemiasse . mina ütleks , et on siis nagu valikainete kõrvalt saab ka võtta praktikume või ülikooli kursuseid ja siis sa saad . jah , aga see valikainete valimise süsteem , mis oli tegelikult põhjus , mis ma nagu paistaksin kõige parem palju täis ka . näiteks ma esimesed 2 aastat ei saanud ühtegi . ja siis 12. Klassis tuli selleks ettevalimise võimalus , siis ma sain oma esimese dokumente . mina olin hästi kiire ja sain kõik oma praktikumid . tubli ma olin . lihtsalt pead olema osa . keemia läbi . järgmine küsimus . Kas Poska vastas minu ootustele ? jaa . jaa . jah , sest jah , mulle väga meeldib koolielu . näiteks tegime ühe kiire video Tartu rahu kohta , kus ma sain olla Julius Seljamaa . härra Krossin , kas te mäletate meie eraviisilist jutuajamist Pihkva läbirääkimiste ajal ? Krossin mäletas küll neid , aga ma olen saanud ka olla näiteks bioloogiaõpetaja Lauri Mällo . kus on rotid ? tegime jõuluvideo  kus teemaks oli see , et bioloogiaklassi rotid olid kadunud . Nad ei meeldinudki mulle . Nad haisesid ja tegid lärmi . aga mälestuseni lõppes ja alles oli mul poskapall , kus me tantsisime , laulsime kaasa ja nautisime Ingeri laulmist . aga jah , see oli minu päev Poskas . loodan , et teile meeldis ja loodan , et valite ka Poska , sest mina sain siit väga lahedad inimesed endale ümber ja igavesti meeldejäävad kogemused